Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat berjumpa kembali dengan saya Dr. Ingrid Tania, MSc Herbal, sebagai pengasuh channel Dr. Herbal TV. Sekaligus saya saat ini sebagai Ketua Umum Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia. Pada kesempatan kali ini, saya akan sharing tentang suatu ramuan, ya. Dan tentu saja penjelasan manfaatnya serta peragaannya, ramuan untuk mengatasi berbagai keluhan batuk, ya. Dan termasuk di dalamnya itu keluhan seperti pilek, kemudian sakit tenggorokan, atau juga rasa sesak, ya, yang kadang terjadi pada berbagai penyebab atau berbagai kondisi penyakit, misalnya pada penyakit infeksi saluran pernafasan atas yang bisa disebabkan oleh mikroorganisme seperti virus, bakteri, jamur, dan parasit misalnya. Tetapi ini jarang, ya, kalau yang sering adalah penyebabnya adalah virus atau bakteri. Kemudian penyebab batuk lainnya itu bisa juga karena alergi. Dan alergi ini juga macam-macam, ya, bisa dia merupakan alergi yang biasa, batuk alergi, atau bisa juga penyakit asma yang sebenarnya basisnya juga karena suatu alergi, ya, atau hipersensitivitas yang menimbulkan peradangan kronik. Nah, batuk itu sendiri sebenarnya merupakan suatu respon, ya, dari tubuh kita untuk menyingkirkan zat-zat yang bersifat iritan yang masuk ke dalam sistem saluran pernafasan kita, ya, misalnya apakah debu, asap rokok, dan termasuk di dalamnya mikroorganisme yang masuk, misalnya virus atau bakteri. Nah, tentu ketika kita mengalami batuk, jika hanya terjadi sesekali, itu adalah sesuatu yang wajar sebenarnya, karena kapanpun bisa saja debu atau asap masuk ke dalam saluran pernafasan kita. Tetapi kalau batuknya itu malah sering, kemudian seperti menetap sampai berapa hari, sampai berapa minggu, itu artinya biasanya terjadi suatu gangguan kesehatan, ya, yang perlu diselidiki apa kira-kira penyebabnya sehingga timbul gejala batuk. Nah, untuk penanganan awal terhadap batuk, sebenarnya kita bisa menggunakan berbagai bahan alam, ya. Tentu bahan alam ini memiliki banyak keunggulan dibandingkan bahan-bahan yang bersifat sintetik. Nah, salah satu bahan alam yang terkenal yang sudah lama dipakai untuk mengatasi keluhan batuk itu adalah madu murni, ya. Karena madu murni ini memiliki berbagai aktivitas, diantaranya aktivitas sebagai anti alergi, kemudian aktivitas sebagai anti peradangan, ya, sehingga bisa membantu meredakan peradangan yang ada di saluran pernafasan. Lalu madu ini juga bersifat demulsen, ya. Demulsen artinya bisa melindungi lapisan mukosa dari saluran nafas, kemudian membentuk lapisan film protektif sehingga bisa membantu meredakan iritasi yang mengenai mukosa saluran pernafasan. Nah, selain itu madu juga bersifat ekspektoran, ya, membantu pengeluaran dahak, kemudian mukolitik, membantu mengencerkan dahak, dan juga ada sifat antitusif. Nah, khasiat madu ini bisa ditambah dengan berbagai macam herbal yang bisa dikombinasikan dengan madu untuk memperkuat dari kerja dari madunya, ya. Misalnya diantaranya yang terkenal adalah daun saga, ya. Daun saga ini juga bersifat anti peradangan, sehingga dia bisa membantu meredakan serak, ya, kemudian batuk, dan juga sariawan. Dan daun saga ini juga sebagai antitusif, ya, menekan respon batuk seperti madu juga. Kemudian ada lagi bahan-bahan herbal lainnya yang bisa kita gunakan untuk membantu dari kerja sebagai pereda batuk.
Ada banyak sekali sebenarnya contohnya, diantaranya misalnya jinten hitam, kayu manis, jeruk nipis, kemudian jahe, dan sebenarnya rempah-rempah lain juga banyak ya yang bisa, misalnya cengkih ya, kemudian lada hitam terutama, dan juga bahan-bahan herbal lainnya. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan membuat satu contoh ramuan untuk membantu meredakan batuk yang bisa saja terjadi pada misalnya penyakit infeksi saluran pernafasan atas ya, kemudian juga bisa terjadi pada orang yang mengalami asma atau misalnya bronkitis dan sebagainya. Nah, saya membuat dari bahan-bahan herbal yang mudah kita dapatkan dan tentu saja sudah sering digunakan oleh masyarakat Indonesia. Jadi jangan kemana-mana, terus ikuti saya ya. Madu Gurah Fit, persembahan berkualitas dari produk herbal pilihan. Dengan berbahan jeruk nipis, jahe, kayu manis, ekstrak daun saga, dan madu. Kaya akan antioksidan, asam fenolik, dan flavonoid. Dapat meredakan batuk, aman, sehat, dan tanpa efek samping, insya Allah. Nah, sekarang saya sudah siap nih dengan bahan-bahan untuk membuat ramuan untuk mengatasi keluhan batuk dan juga keluhan-keluhan lain yang menyertainya seperti sakit tenggorokan, pilek, kemudian juga kalau ada sesak nafas, ini bisa dibantu diatasi dengan ramuan ini ya. Jadi ramuan yang berbasis madu dan daun saga. Rebus air sebanyak 2 gelas untuk nantinya menjadi sisanya 1 gelas, jadi untuk konsumsi 1 kali ya. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah ini daun saga kering, jadi kita pakai daun saga kering. Kalau ada daun saga segar pun bagus, jadi kita bisa pakai kira-kira 10 gram, tapi kalau kita pakai daun saga kering kita pakai 2 gram. Lalu bahan lain yaitu jahe ya. Jahe ini kira-kira 20 gram. Kemudian kayu manis 1 batang ya, kira-kira 1 jari ya. Lalu jeruk nipis 1 ya. Dan juga tentu saja madu. Nah, ini airnya sudah mendidih nih, sudah mulai mendidih. Jadi kita kecilkan apinya karena kalau kita merebus herbal bagusnya itu memang apinya kecil sampai sedang. Kita bisa mulai masukkan bahannya. Kita pertama-tama masukkan daun saga kering. Sebenarnya ini tidak hanya bagian daun ya, tetapi aerial part. Ya, aerial part artinya yang tumbuh di atas tanah. Jadi tangkai-tangkainya pun tetap baik dan berkhasiat ya. Jadi bisa digabung dengan daunnya. Nah, yang penting diingat dari daun saga atau dari tanaman saga, kita tidak boleh memakai bagian bijinya ya. Bijinya itu beracun ya, mengandung semacam toksoalbumin ya, atau ada yang juga menyebutnya glikoprotein, yaitu senyawa abrin A yang bersifat toksik. Itu bisa menimbulkan kematian ya dalam waktu beberapa hari jika mengonsumsi biji saga tanpa pengolahan terlebih dahulu. Jadi untuk amannya memang kita tidak memakai biji. Walaupun biji itu punya juga nilai-nilai pengobatan untuk beberapa penyakit yang lain, tetapi karena risikonya cukup besar, jadi kita tidak pakai biji. Dan Badan POM pun melarang produk dari obat tradisional yang mengandung biji saga. Jadi yang boleh itu hanya daun dan juga bagian-bagian selain biji. Lalu kita bisa masukkan jahe.
terakhir kita masukkan kayu manisnya. Kita tutup. Lalu kita tunggu sampai airnya tersisa kira-kira 1 gelas. Nah, sekarang sudah kira-kira bersisa 1 gelas. Jadi sudah selesai nih kita rebus. Kita tinggal matikan kompornya. Setelah itu kita diamkan sejenak ya sampai meletup-letupnya itu sampai hilang ya. Sambil kita menunggu, kita belah jeruk nipis. Nanti jeruk nipis ini kita peras ya sebanyak 1 butir. Nah, sekarang sudah bisa kita tuang. Terakhir kita berikan madu sebanyak kira-kira 2 sendok teh. Kita aduk. Kita aduk sampai rata. Jadi deh ramuan untuk mengatasi batuk dan keluhan-keluhan lain yang menyertainya seperti pilek, radang tenggorokan, sesak nafas, dan juga kalau ada gejala sariawan, ini pun bisa sangat membantu. Ramuan ini bisa dikonsumsi sebanyak 2-3 kali sehari sampai keluhan batuknya reda. Dan ini ramuan yang sangat aman. Bahkan kalaupun mau diminum setiap hari pun itu tidak masalah dan juga membantu tubuh kita agar lebih sehat dan juga imunitas akan lebih bagus. Ya, ini kan sudah jadi nih ramuan berbasis madu dan daun saga. Saya mau mulai cicipin. Bentar, saya sendokin dulu. Duh, enak banget. Karena ada jeruk nipisnya. Jadi segar banget. Rasa asamnya itu menutupi pahit dari daun saga. Sebenarnya daun saga tidak terlalu pahit, tapi tetap terasa pahitnya. Sehingga dengan menambahkan jeruk nipis dan madu, itu bisa mengurangi rasa pahit dari daun saga. Ditambah ada rasa hangat dari jahe, jadi sebenarnya udah nikmat banget. Dan ternyata memang berkhasiat sekali ya. Jadi daun saga ini sebenarnya bisa juga kita konsumsi sehari-hari sebagai minuman teh. Dan bisa kita kombinasi dengan jahe, dengan kayu manis, dan juga dengan jeruk nipis ya. Dan tentu dengan madu, sehingga akan menambah khasiatnya dalam meredakan gangguan seperti batuk, pilek, radang tenggorokan atau sakit tenggorokan, dan juga sesak nafas. Jadi ini ramuan yang bagus dikonsumsi oleh orang dengan asma ya, atau orang dengan batuk alergi. Dikonsumsi setiap hari ini sangat baik sekali. Untuk yang sehat, bisa mengkonsumsi antara 1-2 gelas sehari. Dan kalau kita sedang sakit seperti batuk, pilek, radang tenggorokan, sesak nafas, kita bisa mengkonsumsi 2-3 kali sehari sebelum makan. Demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Nantikan terus episode-episode selanjutnya dari Dokter Herbal TV. Jangan lupa untuk like, subscribe, dan share. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.